You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, stop. Hola, ¿qué tal, gente? YouTube, estamos aquí en un nuevo video para el canal y esta vez de cómo aumentar el volumen de tu Android. Si tu celular suena bajísimo, te recomiendo esta aplicación, te va a funcionar 100%. Lo primero que tienen que hacer es ingresar a este link que le dejaré en la descripción del video. Ponen DEN, esperamos 5 segundos hasta que aparezca saltar publicidad, presionamos ahí y acá presionamos donde dice pulsa Allow varias veces hasta que cargue la página. Cuando sale esto ponen bloquear y otra vez presionamos bloquear, presionamos y ya. Una vez entrado en esta página nos iremos a donde dice zona de descargas y copian este link, ponen copiar y lo pegan. Una vez aquí se meten aquí donde dice click this link y se descargan la aplicación. Presionan el botón verde y acá ponen aceptar. Una vez instalada la aplicación comprobamos que sí funciona. Nos vamos a YouTube y ponemos cualquier video. Hola, ¿qué tal, chicos? Bienvenidos a un nuevo video para mi Ahora canal. ponemos la aplicación. Vamos a ver que si funciona 100% real, no fake. Bueno, hoy definitivamente, chicos, vengo decepcionado de Free Fire. En serio que... Como ven, si funciona. Ni gracias hasta dónde va a ir la arena con todo esto de los baneos masivos para los que no usan hack. Bueno, yo me arriesgué con mi cuenta secundaria. Como ven, si ayer funciona. creo que se la mostré. Subimos y se alza el volumen. Y pues resulta que hoy me amaneció Si baneado. bajamos, vuelve a la y normalidad. se lo voy a mostrar que